hiam cih leh, ka lam-en ngam lo thupha, ka san ding kilawm lo thupha, hong sangsak Topa nang tung lungdam sing, nong piaksa thupha. Tungsian mang nau bang a sangte a pal lungti bang luangluang ding, sim lei mi lunza tam teng sa, gual tung tuang ba bang pil ding chet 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 chet. Tuate pawl pen Pasian a um bek hi lo a, a zahtak ngiat ten tua la hong sa ding ahi. Ahi hanga Pasian umte napi a zahtak lo pawl in bang la hong sa ding hiam cih leh, ka lamet ngam lo thupha cihte amau sa kha lo ding, amau lapi ding pen bang hiam cih leh, thuak lo ding pi thuak hi. Kitel ei mate. Na khempeuhte Pasian kiangah thum in i koh loh hang hi. Buaina haksatna i tuah ciangin na i inn sung hawmin i lungkham a, ka kim ka pam a misiate in la bangmah thuak se lo lamdang ka sa. Sinsiat vai sa lel ing. Mi thuak lo khong lamdang sa cih limlim zong. Ahi hanga hih lama ten pen Pasian um bek hi loin kihtakna le zahtakna tawh nungta i cianga, ka lamen ngam lo thupha, ka san ding kilawm lo thupha, tungsian mang nau bang a sangte a pal lungtui bang luangluang ding, lam ziahziah ding. Hih lamate bel tua thuphate ngah kha lo ding. Thuak lo ding pi thuak hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah pen nang pen thuak lo ding pi hong thuaksak nuam hi lo hi. Nang pen amah tawh na kizopna khahsuah pahpah na hih man hi. Tuzanin Jesu tawh kizom ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Jesu tawh na kizop nak leh, dena Sia Kim Pau in a gen mah bangin, na natna adingin amah hoih hi. Na zawtna adingin amah hoih hi. Na mabitna adingin amah hoih hi. Jesu tawh a kizomte maw, bangzah dong a Topa'n a nuntakna hu zo hiam cih leh, Bill Gates, leitungah mihau penpen Bill Gates. A hauhna pen nunga 2010 lai-a a kiteh pen bangzah donga Bill Gates hau hiam cih leh, a neihsa khempeuh dollar pek khat laita suak henla, lei panin a tunglamin kipeh toto leh khapi ciang vial giat tung ding ci zen ahi ve. Ei a tawh kikhai mate. Tunen dena sumpi dong hi ve hang. I ciahteh, na sumpi khiatteh kum mipi mai-ah khatkhat in hong sang vo ci leng, a sang nuam lo a ciah tam mahmah ding hiam? Bill Gates pen a neihsa khempeuh a kipeh toto teh khapi ciang vial giat tung ding hi. Tua bek tham loin dollar pek khat laitak kisuah henla, kiciang to nitnet leh tai bangzah sang ding hiam cih leh, tai 2600 val sang ding hi. Tua zah dongah a hau Bill Gates pen, amah pen auchin na lot het lo mawk in ah, Pasian mah na kihta tintel lai mawk in, Bill Gates aw, bangtan hau lai ding na hiam a kicih teh, Pasian maipha ka ngah lai siah ci zen hi. Zomite sungah tua lungtang hong thun ta hen. Pasian maipha ka ngah lai siah hau ning ci mawk hi. Tua bek tham loin hih i Lai Siangtho pen Mate a lian 5, a lian 6, a lian 7, mualtung thuhilhna khempeuh a vekpi in Bill Gates in lot ngah hi. Tua zah dongah amah Jesu tawh kizom hi. Ute naute, gam nihna i tun mana sum kihau hi lo ahi hi. Abraham pen mualtung kolh lakah teng ta leh Pasian maipha ngah ahih manin hau lel hi. Lot pen hua lai-a zanglei lo nona ah om ta leh Pasian maipha ngah lo ahih manin kat le meikuang kikhiat hi. A taktakin ci leng gam thumna na tun hang zong Topa tawh na kizop kei leh nang a ding leitung nopsakna om tuan lo ding ahi. Jesu tawh kizop ding. Amen. Amen. Jesu tawh kizop ding. Zomite pen a omna, ama omna khan ah Lai Siangtho kimu ding. Zomite pen a paipaina ah Lai Siangtho kimu ding. Zomite pen Pasian patah a lam ziahziahte a thawm ding pen minam dangte lamdang sa ding. Halleluiah. Bill Gates pen tua zah dongin Jesu tawh kizom ahih manin bangzah donga Topan a nuntakna humawk hiam cih leh, nungin ah a tembaw tawh mizawngte huh dingin a va pai leh tuipi tungah a tembaw vang, tui lut ziahziah. Tua leh tui hupna tawh hupkhia ziahziah, ngah zo nawn lo. A tembaw tum ding hi ta. A captain pa pai in ah, Bill Gates aw, ei pen a si ding hi ta hiam? Na tembaw ah tui lutin kilakhia zo nawn lo hi, a cih teh Bill Gates in ah, bang le bang le ka thunget khan ah Topa tawh nai lang va kiho ning in, na sep ngei bangin na na sem un ci-in ah thunget khan ah lutin nai lang sung khukdin in ah leitungah mihau penpa Jesu tawh kizom. Tua leh a thunget man nai lopi a, a captain pa hong paito in ah a kongkhak hong kiu in, Bill Gates aw, khawl in, na tui kang ta hi, kici maw. Lamdang sa lua. A koi pan hong lut a, a koi pan kang hiam thei zo lo. Tua leh a nai penpen seikan ah sai phei in ah checking a bawl uh leh tua a tembaw pen a nuai lam hi cia khat na na vang in ah, tua pan a tui a na lut ziahziah na hi. Tua leh a tawpna ciangah ngasa golpi khat tua tembaw sungah lut nuam a na na kihen in ah, la lut zo lo, la pusuak thei nawn loin kigak taka na na si ci. Kigak taka na na si ahih ciangah a tui teng khempeuh lut thei nawn loin Bill Gates suakta. Na nuntakna maw, Jesu tawh na kizop nak leh humpi khuasung pana hong hon thei Jesu hi. Tua lai-ah tuipi laizang pana na nuntakna hong hum thei Jesu hi. Halleluiah. Ute naute, ka tawp nadingin ah teci khat hong pang ding hi. I gamah Pasian na semsem in kum 10 val bang tai ta hi. Tua sungin ah ka tuah khak khat pen bang hiam cih leh, ka paina khuata khatah papi khat in, hih Sia Thang Lam Mung pen amau kiangah ka pai lai-in ah Lai Siangtho sang kah nai lo ka hih manin ah, Lai Siangtho sang kah lo pipi a hih zah a Pasian na a sep, Pasian in a zat le a zat lo test nuam ing ci-in ah, hong ze-et nuam ci mai ni maw, hong test nuam ing ci. Tua pen ken thei lo. Zingsang ka thawh ciangah vam le gang pia, duh lo pipi a ne. Tua le ka nek khit ciangah ka innte pan bang hong ci hiam cih leh, Sia aw, ka gam uah lila zi pai ni ci. Nai bangzah tung ding ka cih leh, thungetna hat thu hi inteh, kigen thei kei ci maw. Tua thunget kul loin pai dah le ngai lel ve. Thunget zong a baih hi kei ven ka cih leh, a pai lo phamawh hong ci. Kei hih lai-ah nai khat a hun zang ding ka hi aw ka cih leh, thungetna hat nak le lam lel ni e ci. Thunget tawh kisai lo, kei hih lai-ah hun zang ding a hong pai, hong zui kei ding ka cih leh, zuih loh phamawh hong bawl maw ka hih ciangah, kei zong zui ding a kithawi ta. A kithawi dan pen bang teng hong kithawi mawk hiam cih leh, thungkua khat hong kua, tua khit tak ciangah ippi khat hong guang, temtawng khat hong guang, hei khat hong guang, meila hong guang, meigit hong guang, gualam lim pua. Tua teng tawh pai aw le sia ci, ka mai-ah pai. A kithawi dan limlim ka hih ciangah, lemsa lo ka hih ciangah, hih pan Abraham in Isaac a piak dan a, kei ho mun khat ang pia sawm, piak sawm hi mai thei a bai a. Lai leng la zawh tapa ding hi lo, gol bengbang khat hi zaw lai. Um mawk kei siang e le ka cih leh, tua ka khuapi nupite bangin hong phal lo ahi ve, siam hong zui dah lel ve, a kithawi dan lem kei, meigit khawng ci kei. A tuang phamawh kei le va zui ning in ah, lam nga hal khawngin a nungah va pai ning in, hong kithawi pian leng tai lian ning ei. Phei tuam hepsa zui. Ka zuih leh khua pan hong paipih in, paipih in. A sawna tak cianga tai nih bang ka pai khit uh cianga mun khat ka tun uh teh, hih innkhum tan a pha ding suang kawlpi khat hong tunpih ahi ve. Tua nuai-ah hong lutpih. Ka lut cianga a tua a suang kawl dangah pen i khuaipi pheng, lawhpi ciacia phate pheng i an na kai zihziah. Tua nuai ka tun cianga lawmpan bang gen hiam cih leh, sia aw, hih khuai pen tangthu nei hi. Tonzang innpipa khan lai-a kipan hih khuai a om hi na. Gamkatte lal zel, gamkat khit teng tung zel hi tuni dong. Ka pa in ah Tonzang innpipa kiangah sakol tal nih tawh a lei hi a ko a hi. Ahi hang tuni dong khat vei zong kila zo nai lo hi. Nungin ah ka khuapihte un ah a la dingah va pai in ah va lak uh leh a khuai in deh mangaih manin la zo lo in ah a thauka nangawn nusia nong ci ahi. Tuate nih va pai leuleu in ah a khuai la dingah a va pai leh a phual tung lo in a khuaite na dawn tuah in ah a phual tung man lo in hong ci ahi. Tua ahih manin nang pen Pasian nasem a na vakvak Lai Siangtho sang kah lah hi lo. Mi khawn a pai hi ta hi ve. Pasian in bangzah dongah hong zang hiam cih thei nuam ka hih manin thu hong ngen inla, tua khit teh hih la ni in. Khat in zong hong deh vet kei leh Pasian mizat na hih lam hong ciamteh ning ci ahi ve. Amah ciamteh hang ka khasum khang ding lah hi lo. Ka heh suak lua. Lehtai leng la Pasian mizat